Ӕдасдзинад хинайӕн бынӕтты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цард бахъахъхъӕныны тыххӕй хуымӕтӕг домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый. Радон рейд сарӕзтой доны станцӕйы. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы сӕрд хурбонтӕ арӕх не сты, уымӕ гӕсгӕ хорз боныхъӕд куы вӕййы, уӕд доны станцӕ адӕмӕй нал фӕзыны. Цӕмӕй улӕфт бӕллӕхмӕ ма расайа, уый тыххӕй ахсджиаг у ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕрвылбон цӕрджытимӕ кӕнынц ӕмбарынгӕнӕн ныхас, сидынц къӕрцхъусдӕр уӕвынмӕ. Несколько основных правил поведения на воде, то есть не прыгать в незнакомых местах, не купаться без присмотра, то есть обязательно, чтобы спасатели были рядом. Если вы увидите, что кто-то тонет, нужно звать спасателей на помощь. Ӕнӕнхъӕлӕджы цау фылдӕр хатт ӕрцӕуы, адӕймаг расыг кӕй вӕййы, уый аххосӕй. Арӕх цӕрджытӕ сӕхи фӕнайынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты дӕр. Уый ӕвзӕр фӕстиуджытӕм расайы. Уӕлдай цӕстдард хъӕуы сывӕллӕттӕм. Уыцы бӕрн та специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис ныййарджытыл. Я сижу, чтобы я его видела, где он, как он, что он, когда он играет, когда он прыгает, бегает. Я без присмотра, конечно, его не оставляю. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дарынц ӕппыныдзух, фӕлӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Ленк кӕнын чи нӕ зоны, уыдоны хъӕуы сӕрмагонд гӕрзтӕй пайда кӕнын. Ам кусы медицинон пункт дӕр. Разработаны мероприятия, которых придерживаемся, это первое снижение количества происшествий на водных объектах, выявление мест, необорудованных мест для купания населения, проведение патрулирований совместно с сотрудниками полиции или с другими заинтересованными лицами, доведение правил поведения до людей через СМИ, а также проводится работа в администрациях местных самоуправлений именно по благоустройству мест массового отдыха населения. Цӕгат Ирыстоны найӕн бынӕттӕ сты ӕхсӕз. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕйраг управленийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цӕрджытӕ арӕх фӕулӕфынц, цӕуыны бар дӕр кӕдӕм нӕй, ахӕм бынӕтты. На выходные праздничные дни нашими сотрудниками, со спасателями проводятся рейды с целью доведения правил поведения, чтобы люди не заходили в горные реки. Ахӕм профилактикон рейдтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ кӕнынц ӕппыныдзух. Хинайӕн кӕм ис, уыцы бынӕтты хыгъд фенӕн ис ведомствӕйы сӕрмагонд фарсы интернеты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.